Hwnkhe jotono phung kaham. Kha khlai jotono kaham tongna hwnwi, chwngbo kaham no. Bisu laine, Bisu je, Poila Boisak kaham no, motamuti kaham no kati kha. Hwnkhe norok bahai kati paikha, kisa chwngno comment khlai sabaidi. Hwnkhe Rahul bai bwsa hwnkhe ayang tei kaisa room o, ang khe yang bwkhani khali nagana hwnwi kisa khali tongphaikha. Hwnkhe tabuk kisa khajurok khainano, ang hwnkhe kolomjago ang, bwkhanai rok suka hwnkhe kisa thok lwinya kha iko. Bwkhanai kokma bo omo hai khe khlai kheno bwkhanai kogo. Kokmang kokmang korogo khe kwrwi kha. Hwnkhe tabuk kisa mairok chabai kisa rest khlainai hinwi tongo, thok rok hulbai khe jokhon. Hwnkhe phadi. Norok bo ani logi o borok tam khlai tong nai lagina. Ani bwthai ka light sara nukya. I kono hai. Hawa. Rok kajak. Tang khlai tong sla. Hai khe phungo kisa mairok chai je nukjakmani pore kisa rokoi tongkha. Satung bo tungmani takhun tungwi tongkho, bokhorok samani bo ma rongo. Satung nukha hwnkhe no. Hwnkhe tabuk sarigo kisa, tabuk sarik nungkha, sarik dibor khlaikha. Bo tabuk bwsani boi gilap rwnai hinwi ko, omo gilap naikha. Chini dogan ni no, buini dogan ni ya. Chini dogan no tukjak ta, hwnkhe boi rok. Hwnkhe tei kaisa kok, oi tei kaisa manwi phunukjaknai tongo. Hwnkhe tamo abo, iko chini tini Google AdSense ni account pin phaikha. Hwnkhe Rahul, account pin no hwno na? Rahul, account pin no hwno na amno? Google AdSense pin. Ego da, okay. Bo bithanga Google AdSense pin pomo iko. Hwnkhe omo norokni hamjakma ni bagwi no chwng omo manani jogo tang sio. Hwnkhe jotono no hambai, norok chwngno aswk support khlai tongmani, chini chwngno logi ri tongmani bagwi chwng omo mano. Hwnkhe tabuk boi gilap rwnai. Aboni bagwi teisa jotono no hambai. Hwnkhe boi gilap rwna gana tabuk. Ta hwnkhe iko 19 tarik, 19 o nama school khuluknai? Hwnkhe 19 o school khuluknai hinwi jokhon sajak. Hwnkhe sai tongmaya kho bahai jani tok tok boi rok gilap rwi ton nangana. Hwnkhe tabuk gilap rwnai. Nogo ya. Boi saka rogo ya. Ya, kos nangana, thaichuk bai se khitar thwng tong lai yang bo. Ang thwngya, thwngkha se. Hwnkhe tabukno nok rok pharbai, nok rok hubainai. Yakung yak kisa sui phaikha. Boi rok gilap rok mangno aswk lerkha ang. Ekta se rwbai kho. Iko. Aswk rwkha, aswk rwkha. Khata bai, ako bai, khata ordek. Hwnkhe boi ordek iko aswk rwkha. Hwnkhe yango tei aswk tongkho. Iko aswk tongkho. Iko aswk tongkho omo. Horogo phone rwsina. Hwnkhe tabuk kisa baire thek thek hoito khwnana norok. Samung tangnai rok tongo, hwnkhe bongno. Andra gundra, hwnkhe bongno kisa phunukgano. Ei, kayango tangwi tongo. Hwnkhe bongni bagwi ang yang bwskango thangwi tongo. Hwnkhe bongni bagwi kisa cha khlai rwgwna, hwnkhe cha khlainani bagwi nogan twima phai tongkha. Andra gundra ma. Light ya sak nukya, hwnkhe cha box rwgwna. Iboro rwmani cha tongkho kisa, abo aro tei kisa dalgwi ri sini. Tangkhe hwnkhe diboro se box samani kwcham ya cha. Aboni bagwi cha. Iko. Hwnkhe tei kisa twi ri risino soda wngno. Phungo hwnkha hwnkhe samung mai se khe hinkhe satung tungmani bagwi tam tangnai, tam tangnai. Tangna muchungya tang samung tong phano. Sarik wngkha hinkhe teisa phung doti phung aisi siri rok teisa, teisa aram nango tangnani. O satung tamjani kha watwi bo phailiya. Teisa twi ri rwgwna. Cha pata rwya kho, twi kutuga thang. Hwnkhe som kisa rwi kwlang rwna. Hwnkhe kholobwi rikha iko. Hwnkhe tungwi tongkha thang. Koloman fan tongla tongkhe simi charam. Malai jana. Tini Rahul no nukya khuna. Hwnkhe boni favorite gonji bani bo aro. Hwnkhe nono kaisa jinis phunukgani hari ano khum kagojo tamse, ai khum kagojo, sorry. Khum dinda bon tamse barkha, saisi mali iko hari. Aswk khe naithok khe barai tongkha oro phangsa. Tei kaisa bo agi nukjak. Iko ano dustbin ganani khum bo omo thapse barsuka iko bo. Thapse barjak. Hwnkhe tei phangsa iko oro. Omo teibo bwlai bwlwi kwrwi hai jate mane berai rwma hai wng tong sio khum. Sok sok khe. Hwnkhe abo last ni strawberry rok bo thaisa thusu tongo kho iko. Khakjakya kho. Khwna khwna khagwi rwkhe khwna khagwi. Bwskango sui akui. Wana hinkhe tophon se. Sabai diba kok kisa. Nini Google AdSense mo. Hambai rwphaidi jotono no. Rwphaidi. Chamung thung kapkha, cha boksai kapkha. Hwnkhe bo tini yang phaile bo aro mwrwgwi tongo. Hwnkhe jotono tei waisa hambai markheno. Tang hwnkhe no support khlai tongo chwng Google AdSense rok mankha. Hwnkhe phungo jokhon norok bai nukjagwi pai, hwnkhe kisa rokoi tongkha, hwnkhe no phaikha nogo tunani, hwnkhe no sanani moton yapharo tongthokmani, tamoni sanai. Abo je manai rok borok sai mansinai, abo aswk khe tongthokmani. Hwnkhe aboni bagwi belai belai kheno hambai norok jotono no. Chwngno chajagwi support khlai tongmani, nai tongmani, chwngno aswk khe subscribe khlaimani chini channel rokno, channel rokno. Hwnkhe omo hai khe teibo logi rwi tongdi. Teibo lama kolokma tongkho. Hwnkhe omo hai khe support khlai tongdi. Hwnkhe tini tai aswk hai khe video log rwliya o jaga no mwthak sino. Hwnkhe jotono sari kaham, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi.